pool aastat tagasi võtsin ma ette selle vana Audi 200 kohendamise, mis osutus natukene pikemaks projektiks kui algselt plaanitud. Ma olin sellele lasknud paigaldada Maxeku juhtaju raketibaasis, teinud korda väljed SP Studio, aga siis tekkisid väikesed komplikatsioonid või väsimuse märgid esimesed kapoti all. Vana turbo võttis gramm juba õli, nii et vajas vahetust. Uus oli samas ka juba olemas ja viimasest mootori remondis oli ka juba 10 midagi aastat möödas, kus jäid ka veel vanad saaled, mis olid küll tehase tolerantsis, aga tekitas küsimusi. Ja siis olid autokerel ju ka mingid lakimullid tekkinud, vajas ta kohendamist siit ja siit. Ehk siis auto vajas üle värvi. 37 aastat vana auto puhul on see lause, et kui ma juba siin midagi teen, siis see on väga ohtlik lause ja võib lõppeda, lõpeb täpselt nii, nagu minul ta läks. Et kui midagi kuskil puudutama hakkad, siis vajab üks ja teine asi vahetamist. Suurem turbo vajab teistsugust kollet, kui originaal on. Kuna suurem turbo toob ka palju rohkem õhku siia kogu süsteemi, siis on ju vaja seda maha jahutada. Maha jahutamise jaoks on vaja ju suuremat kuulerit. Ja need asjad ju ei ole odavad. Kaugeltki mitte ei ole odavad. Nädal enne selle reisi algust oli väga-väga suur oht, et see kõik jääbki ära. Kui sa veel ei ole vaadanud selle auto episoode, ehitusepisoode, siis mine tee seda peale seda videot kindlasti ära. Saad vältida päris mitmeid vigu, mida mina algaja sellise autoehitaja tuunijana siis ka tegin. Minu reisi jaoks sai see auto napilt valmis kell 3 varahommikul selle sama sõidu alguse päeval. Kell 7:30 oli meil vaja minna natukene fotosid veel teha, värske auto, ilusti koos, kõik tore. Ja kell 12 olime me juba siis Riias, kohtusime teise reisiseltskonnaga. Umbes täpselt 2000 midagi kilomeetrit oli meil sinna minna. Let's go! Oleme jõudnud Riiga ja nüüd algab siis seiklus Vörterseele. Minu kõrval on Raido ja teisega autoga siis meil tulevad Uku ja Raigo, nemad tulevad siis RS4-ga. Ega muud midagi, tuli Kolvile ja meil on nüüd 600 kilti uhada Poola. Siit eriti palju selle nii-öelda sõidu pealt videosid väga tegema ei hakka, aga küll varsti saab mingid ilukaadreid ja asju ka koha pealt ja natukene võib-olla ikka sõidust. Under skies bursting with neon hues. Engine growls. Enne Poolat siin huvitav lugu. Eelmine aasta sihukest asja ei olnud, aga maailmas oli ka olukorrad teised ja siin on tavaliselt olnud kuuldavasti mingi pisteline kontroll, aga nüüd on ei saagi siin välikaadreid enne veel tegema minna, aga ühesõnaga kontrollitakse siin autodesse sisse ja värki ja jah. Vast pääsime oma kaljalaadungiga, austerlased tellisid siin Kalja Tartust. Piirikontroll läbitud ja loomulikult just nüüd peab hakkama streikima pagasnik, kui kõikidel neid kontrollitakse. Mingi Järt seisab, me oota, pane uuesti lukku, proovi uuesti lahti teha. Ei tea, tagaluuk mingi jebib natukene, vahest tuleb lahti, vahest ei tulena. Aga saime läbi kõik. Ilmselt otsitakse inimesi, et põgenikke või mida iganes ja meil on kõik on, inimesed on arvel ja kõik on õiged. City whispers melt into the breeze. Windows down, hearts racing with ease. Tires whisper secrets to the ground. In the pulse of the night, no need to be found. Mulle elas esimene kord, kui ma 2 korda ööpäevas pesen autot. Kui on tarvis, kui on vaja, siis tuleb autot pesta ja Poolas kuskil tanklas me oleme Sirkli juures ja tegelikult oli siuke hea sirutuspaus võrreldes eelmise aasta sõiduga, kus me sõitsime palju kiiremini
aga tegime ka rohkem peatusi, siis praegu meil on olnud viimane ots oli mingi 400 midagi kilti ja oli üks mõnus sirutus ja tempo on selles mõttes ikkagi väga nagu okei olnud. Me jõuame mingisugune poole tunni pärast hiljemalt jõuame kohe mingisse majutuskohta endale. Siis homme me ööbime Viinis mul sõprade juures ja sealt lähme esmaspäeval sinna Wörthersee juurde. We're cruising through the galaxy below the stars, dancing to the hum of headlights and cars. The rhythm of the engine keeps us alive, lost in the sound of this midnight. Olen seal pagasnikus midagi ei ole, raudselt ei taha ja. Kõik asju on. Kõik asju. Nii. Head sõp. Tuleb jahedalt. Tuleb, mitte nii tugevalt, aga tuleb. Ja siis juhtus niimoodi. Olime just kliima tööle saanud, üks surveanduri pistik oli lahti ja siis täiesti rahulikul kiirendusel läks siis rihm katki. Ja mina mõtlesin, et mul autos ta olemas, pole hullu, vahetab ära, aga ei olnud. Ja nii me siis tegime nipukatest sinna midagi. Mis selle autoga ikka juhtuda saab, ütlesin mina korduvalt, kuni siis lendas teist korda nüüd õhku kenekarihm. Ja panime praegu nipukatega selle kinni, 2 nipukat ja pingule, et lootuses, et ta midagi laeb. Ja proovime nüüd natuke edasi sõita, ma arvan. Noh, natukene palju hirmu, mida ei oleks vaja olnud. Kiire jutt siis kokkuvõtteks see, et Tšehhis läks kliimarihm puru või see kenekarihm puru, see lõhkus ära ka kliimarihma. Ja siis me kuljetasime sealt kuidagi nipukate ja lihtsalt aku pealt ära umbes kusagile 40 kilomeetrit enne Viini ja Viinis siis jätsime auto siis sinna kuskile parklasse ööseks. Ja nüüd täna hommikul ma sain siis kohalikust Volkswageni, Audi ja Škoda esindusest, sain case'i rihmad, full seti, 3 tükki. Me ostsime tegelikult ka veel aku, et akuga saaks sõita sealt parklast ära Viini ja samal ajal olid juba rihmad kohal, nii et nüüd sõidame siis Klagenfurti poole lõpuks, kus saab hakata siis nautima seda Wörthersee melu ja olu. On käes ja me lähme Grossglockneri siis High Alpin Roadile või teele, see on siis Alpi tee, hästi kuulus, aga enne seda jääb meile üks loodetavasti väga huvitav muuseum tee peale. Every turn another heartbeat unwinds, shadows paint pictures on roads we find, the hum of wheels, a hypnotic refrain, driving down these veins of an endless chain. Meie oleme siin all tagasi, üleval oli uskuge või ärge uskuge, aga külm oli, sest nagu nägite, lund hakkas sadama ja me ei jõudnud sinna maale mõelda kahjuks, et kui nii kaugele tuled, et siis kontrolli, kas
kas Alpidee on avatud üldse või mitte ja tuli välja, et täna on ta kinni, sest ilmateade muutus ja no ei imesta. Palju see kõrgust oli Grossglockneril? Muidu on ta 2600. Ja 2600. Nii et siis ühesõnaga sealt oleks veel minna olnud ja tõesti ei imesta, miks on ohutuse mõttes pandud siis täna see kinni. Kas me homme siia tagasi tuleme, ei tea, aga me hakkasime siis otsima, et neid alpideid ju peab siin veel olema, sest et nii mõnigi mägi on siin veel. Ja mäeks peetakse siin ikkagi seda, millel enam puud ei kasva, et ülejäänud on mingid väiksed nõlvad, nii et meie Munamägi on üks pisikene nõlv selle kõrval ilmselgelt. Et meil peaaegu seal väga lähedal Wörterse järve ääres on Villachi asustuslinn, maakond, mida iganes. Ja seal on ka üks alpidee, mis on 1700 meetri kõrgusel. Seega, me vist praegu olimegi, me olimegi praegu juba 1700 meetri kõrgusel seal Jalamil, kus siis oli eraldi piletit tuli osta 46,50 auto. Et noh, 2-3 peale minna ei ole midagi hullu, üksinda natuke võib-olla mõtleks, et kas on väga vaja või siis võtaks juba mingi muu pääsme. Igatahes, kiire kohvipaus ja siis sõidame koju ära täna ja õhtul äkki me vaatame siis linna peale ka juba, et kas näeme selliseid autosid ja selliseid autosid. Me tegime ise omavahel ennustuse, et kui palju me näeme neid autosid. Arvasime, et siin 2 või 3 tükki neid 200-sid võib-olla võib üldse olla ja RS4-sid võib natuke rohkem olla, aga vaatame, kellel siis täppi läheb. Türi, ma ei saa selle küll toikaga ühendust jälle. Mingi kepp on kogu aeg sellega. No on, jah. Literaali, kogu aeg. No hetke hea korra. Noh, ühe alpidee saime ikkagi võetud 1700 midagi meetrit kõrgel ja ütleme nii, et külm on pigem. Nagu Eesti talv siuke, normaalne, 2-3 kraadi, aga asfalt ja libe ei ole. Selles mõttes on päris hea. Nii et kenad, ilusad vaated ja väga mõnusad alpideed. Audi 200 ja RS4 pidasid päris hästi selle sõidu ilusti vastu. Kuigi tahaks jubedalt, et oleks see teine aste ja siis veel varuks igaks juhuks 3. aste. Et see 3. aste, mis praegu töötab, jahutades 95 kraadi pealt maha, siis 92 või midagi sinna peale või 87 peale on 27 termostaat. Et on päris akuröövel on, ta võtab ikkagi oma nagu voolu, et selle võrra oleks parem. Aga see saab korda, see on juba räägitud ja kõik saab korda. No nii, see on nüüd esimene selline warm-up event siin Borčah linnas. Ja me jõudsime kohale, nägime ka paari euro tuttavat juba, kes kohe tervitasid meid, päris äge. Hakkab see linn elavnema kenasti. Jälle terve plats on autosid täis. Mul on Neuer platsil. See on Klagenfurti linnas ja siin on siis täna üks järgmine tasuta selline mint, Handgriid põhimõtteliselt. Täpselt ei tea, kuidas need autod siia said või mis kell siia oleks pidanud tulema, et ka oma auto siia oleks saanud. Polegi tegelikult vahet. Alla parkimismaja sai ära pargitud ja kõik korras. Et vaatame, mis siin siis näha on. Please state your name and tell me what are you doing and why are you so crazy to come here? I'm Jeffrey, and then I was crazy enough to drove 12,000 kilometers in 12 days from China to Wörthersee. Yeah. You've been here before? Well, yeah, it's my second time here, and then my first time was in 2019. Yeah. Okay. Why did you decide to come again now? Why not? Right? Why now? Yeah. Why not? Why not?
It's an awesome journey. How did the car behave? And Everything was properly. yeah. Yeah, everything was properly. And That's nothing sick. go wild, just filled up and Okay. go. Yeah. Okay. Tell me quickly about the car spec. Is it just lowered or bags or what? This car is a 1.8 liter EA 1.3. Yeah. And then stock engine with the freshly painted exterior. And then I custom made this. Okay. Kit. Yeah. Okay. And Enolog, guys, is the brand of the body kit. Yeah. Okay. Cool. Really cool. And we had a suspension right here. Yeah. This is a system. Mhm. And this system is, well, Õhkvedrustuse peal siis. goes down like that. And it comes right out. All right. And what? Nice. Yeah, and this system is called Magic Air. It's from China, and it's working like a charm. Yeah. Yeah. Okay, thank you for this quick interview. I know you're busy, so maybe we'll see you in a few bits. Sure. Bye. Thank you for having me. Lumi paistab või lürts sadanud autode peale. Ei tea, kas sellepärast on pandud rehvidele peale need 3 tippu või? Et siin mingi mäe tippudes on ju näed katustel lumi ja puha ja samas on meil 20, mis asi mai? Ei, 14-15 mai. Normaalne. Siin läheb gramm liiga lärtsiseks ja vaatame ka, et kruusatee ka vahepeal vist saab ümber pöörata. Jääme seisma, teeme mõned pildid ja pöörame ümber või? Pigem jaa, kui ei, nüüd siia saab tagurdada ja tule mägiteedele sõitma on ju, et päris tore on ja lõbus on ja 30+ kraadi ja siis on jälle talv ees. normaalne neist. Väga ei lähe ikka kuhugile ausalt öeldes edasi, et vaatasime, et okei, asfaldil veel, aga siin hakkas põhimõtteliselt kruusatee ka pihta juba, et siis ma ei tea, kui see nii kitsas on ja siin midagi kuskilt luha peaks hakkama minema, siis küpsetad alla siit 1000 meetrit, et pole päris tore mõttena. See on meil siin 1300, mis asi? 1380 meetrit ja sealt oleks siis järelikult 700 meetrit veel edasi-tagasi ülespoole minna. Nicht, bitte nicht, mitte täna. Tahaks nagu, et päike paistaks ja need peaks olema ees. Õhu peal auto, hea auto, tõstad üles siis, kui augud on, näed, RS2-l ei olnud õhku, krõbistas põrandat või seda maad, jah, mõnna, nagu siil. Ega siin ongi vaadata igale poole, peab vaatama, et järve ei kuku ise ja eks te siis andke siin petroleetsid meile kõigile teada, et kas teile meeldib ja kuna siis ise võtate selle tee ette. Skies bursting with neon hues. Engine growls as the night pursues. Lights streak by in a glow. Et jah, mis rahvale küsimus, mis autoga on tegemist? Tagant on Škoda, jah, nagu oleks. Seest on ma ei tea, Passat
ja eest on, mis asi? B6 iluvõre. Mis ta veel võib olla? Ei tea, ei saagi aru. See on TAS rahvaauto. Kuigi ma väga-väga tahaksin teile lasta auto väga-väga ilusaid helisid, mis mootorist ja turpskist ja nii edasi tuleb, sututututu ja nii edasi, siis kahjuks selle salvestamine oli päris tülikas omaette teadus ja pärast postprotsessis siis ma ei suutnud seda videotöötlusprogrammis ka kuidagi ära puhastada. Igatahes meie plaan oli siis veel viimane päev, kui Raigo meiega kaasas oli, ta pidi kahjuks ära lendama, leida siis veel mõned ägedad kohad ja miitikohad ülesse ja ühe sellise me siis leidsimegi. Arnaid siis oleme, see on kuskil Faaker see ääres ja ka üks paistab populaarne koht, kus Wörtersi aegu trehvatakse ja noh, siin on ütleme siis tavalisest Škodast kuni noh, gramm erilisemate pillideni ka, et tee siia ilmselgelt nagu võib-olla nägite, on ikkagi päris julm olnud selles mõttes, et kui me siin mõtlesime tükk aega, et kas me saame nagu selle ägeda Wörtersi nagu olustikuga kätte, siis ega tegelikult võib-olla väga palju ei igatse seda, sest et ummikuid on siin ja seal ja kujutan ette, et väga keeruline on neid regullida, et saaks inimesed ära mahtuda. No täpselt. Ja no autosid on meil siin no tõesti väga palju. See peaks olema nüüd siukse ettevõtte nagu Pfeffert Meat, kui ma ei eksi. Ja nemad on siis kohalikud KV suspensioni esindajad, ehk siis nüüd minu Audil on ka ju KVV1 on all. Ja olen väga-väga rahul, väga üllatunud, kuidas see auto siin käitub. Suureks sajuks läheb, sealt võid kõik korraga ära minema. Paistab nii, et hakkavad sajuga ära minema tõesti. No mis siis nähtud jälle on? Megalt autosid, ütleme siuke paar korda suurem kui Ülemiste ilmselt. Ja inimesed on rõõmsad, rõõsad, käivad ringi, vaatavad erinevaid autosid, kaasa arvatud meie omad jäävad hästi silma. Ja noh, ütleme siis, kui oleks arvanud, et tuled nagu GTI Treffenile, siis ma ei tea, kas see on ainult sellepärast, et me oleme Audi mehed, aga siin on B5 RS4 nagu pidu lihtsalt. No. Et neid on siin söögi alla ja söögi peale ja vist kõikides värvitoonides, mida tehasest sai, pluss mõni on siis veel nii-öelda eraldi ise veel mingi custom värvitud või wrapitud, nii et jah, autosid on igasuguseid, väga erilisi ja noh, ma ei tea, ilm on selle aastane, ma arvan, nagu selles mõttes tuksi kõik keeranud, et ega ei ole siin eriti kuskil normaalselt olla ka, aga on siin ikka vapraid, kes viitsivad õues istuda, tee äärtes istutakse oluliselt vähem kui eelmisel aastal, sest ilmselgelt ilm. Aga ei, äge on. Ma tea, kas Raigo sai ka nüüd kätte ühe siukse ägeda miiti või? Vabalt.
vabalt. Ehk siis ei, tore, päris mõnus. Ja tundub, et kõik hakkavad lõikuma nii, et nüüd on jälle korralik stau kuskil tulemas. Ummik siis. Oli äge tripp ja tripige edasi ja saadki ilusaid pilte. Ja ehk siis üks mees hakkab meil tagasi lendama, mitte siis ei sõida, peab varem tagasi minema. Tuleb minna teistele üritustele. Nii on. Ja ega midagi siis, nagu mulle Kaak ütles, et kütsi ja ketsina. Jah, kütsi ja Järgmine hommik ja me oleme kusagil Austria väikelinna Klagenfurti nimelises tanklas ja Uku on seal kuskil taga, sai juba pesulasse. Me seisime seal kuskil tee ääres, muidugi jalgratta tee peale, ega seal midagi eriti öelda ei olnud. Ja politsei tuli ja ütles, et minge ära, sest siin ei tohi parkida. Et tahate parkida, siis minge sinna. Ma ütlesin küll, et ma olen pesulasse kohe, et ma olen järgmine sisse. Ja olingi reaalselt järgmine sissekeeraja. Minu eest Austria numbritega auto läks ära. Ja öeldi, ei, nicht parken ja head aega. Ja nüüd me oleme siis teisel pool otsas seal. Ootame siis siia tanklasse pääsu. Ega ausalt öeldes kohalikud võivad olla päris pahased küll. Ja tegelikult ma arvan, et selle olukorra, kus meid ära aeti, tekitaski üks kohalik. Sellepärast, et mingi mehikene käis, vaatas, piilus ilgelt kaugelt autonumbrid, pani telefoni kirja ja tükk aega passis siin. Ja siis, üks vend. Aga tal on niigi juba ära sõidetud väljad, nii et pole hullu. Ehk siis passis ja järsku oli siis politsei tuli mingi teise tiiruga tuli läbi ja ütles, et minge minema. No tore. Me ei tahtnud mitte midagi muud teha, kui kõikide teistega autot pesta. Ja järjekordi on mingi rõvedalt igal pool, igas tanklas, kus pesulad on. Ja mitu päeva on vihma sadanud ja nüüd on kõigil ju kuiv päev seega. Kõik tahavad autot pesta, ilmselgelt. Aga huvitavad vennad on jah, vennad on pesuämbrid, asjad kõik kaasas tehakse, full detailingut enam-vähem siin mõnele autole, et see on natukene nagu liig, et aga jah, on nagu on. Vähemalt on ilus puhas cabrio. Kuulan siin oma Pioneer, mis ta nüüd oli, SX, ZTPS, 10PS. Päris moemakk on, et peab siinkohal ütlema suured tänud noortehnikule, kes tegelikult viimasel hetkel reisile nii-öelda kaasa tuli ja valis välja tegelikult sellele autole kõlari avadesse sobivad kõlarid siis. Hertz valikust ma pean panema need esikõlarite numbrid siia ja tagakõlarite numbrid ka. Üks on kindel, et nüüd vist läheb jälle midagi lappama, sellepärast, et vaja on hakata võimendit või midagi sellist valima välja. Et suure tõenäosusega tuleb noortehnikusse veel pöörduda. Ja kippelt ära, et ei väga kaua ei võta aega. Aga miks me siin oleme üldse ja kuulame niisama koha peal muusikat? Raido käis meil siin uurimas, me jõudsime ühte kohta Verlachi linna ääres. Mul on siin jalanõud juba jalas, laetud on jalas, täiega palav. Ja ma vaatan siis, kus ma saan sinna. Praegu keegi pilti ei tee, siis ma lähen üle ära. Umbes sinna, alla. Siit oleks nagu ette valmistatud rada juba. Et piltide peal mingil ajahetkel oli siin oluliselt vähem vett, et praegu on sadanud kõvasti ja esi nüüd kõige soojem ei ole, et siin tükk aega passida me peaks mainima. Piisavalt selline kiirem vool on ja kuna siin on DJI see Osmo Pocket, mis mul kaasas on laenatud ja see raadiosaatja on laenatud, siis
Mikker ka veel siin asjad, et pigem ei hakka riskima, et siin lihtsalt ei näe, kuhu astuda ja lisaks mul plätu oleks juba pannud minema kuhugile, et tagasi tulles, et jah. Aga no võt, mida peab kõike pildi või videote jaoks tegema ja vaeva nägema. Aga põhimõtteliselt, mis tehakse, on siis niimoodi, et tulevad inimesed siia, oma auto pargivad ära kuidagi pidi ja teevad siis kas seal vastaskaldast pilte või siis palju pilte ma olen siit näinud. Juht läheb ära autost ja pärast tuleb siis tagasi, et me teeme usus samamoodi. Kuidagi peab sinna tagasi ka saama. Kuidas? Ma ei tea. Nii, aga nüüd Uku, aja sina ennast sirgu ja 200 teeb siis tiiru ära. Nii, ja Uku, ma ütlen sulle, kui sa seisma jääd. No midagi saime kätte siin ja sõidavad nüüd ära ja ma pean siit siis tagasi saama. Ma arvan, et on mõistlik lasta Raidol nüüd praegu veel sõita, sest minu varbad sidurit ei tunne. Messial on seal, läheme vaatame siis see aasta ka üle, millised ägedad autod ja siin on ja kui palju me neist juba näinud oleme siin Wörthersel. See, kes minu ees kuivatas seda piinlikult sellepärast, et tuli näitud. Under skies bursting with neon hues, engine growls as the night pursues. Lights streak by in a glowing cascade, lost in the hum of a highway parade. City whispers melt into the breeze, windows down, hearts racing with ease. Tires whisper secrets to the ground, in the pulse of the night, no need to be found. We're cruising through the galaxy below the stars, dancing to the hum of headlights and cars. The rhythm of the engine keeps us alive, lost in the sound of this midnight drive. Mis ma siis arvan sellisest sõidust? Ma arvan, et iga auto väärib päriselt ka ühte korralikku road tripi. Kas seda peab tegema niimoodi, nagu mina tegin, full build asjad? Ei pea. Aga kui su ümber on sellise mootori omanikke nii-öelda, kellel autodel samad mootorid on palju, siis ja kellel on jõudu sinna peale keeratud, siis ilmselgelt üks hetk hakkad sa seda sama asja ise ka tahtma. Ja nii tahtsin ka mina. Ja siis ma tegin ära selle. Ma ei teadnud paljudel kordadel täpselt, kuidas seda kõike teha või kas ma sellega hakkama päriselt saan. Aga mul oli see lootus, et ma saan nende inimeste, kes sellist asju juba varem teinud on, kasutada nende teadmisi ja no lootsin, et tulevad kappi ja nad tulid ja kuidas veel.
Ma olen siin samas Hobbyhoid kõrval Vilsem autohoolduse juures, kus Villu lubas siis oma garaaži, oma tööriistu kasutada ja kui te olete vaadanud eelmise episoode, siis te nägite minu kõige ausamat, ehedamat frustratsiooni selle üle, kuidas mina tunnen muret, et inimesed, kes tulevad mulle appi, kui nad oma aega kaotavad, tänu sellele, et mina olen jätnud midagi tegemata, midagi väga olulist, siis nagu need olid siin, väljapoldid olid lahti jäänud. Selliseid vigu ei saa lubada tegelikult ja ei tohiks lubada, aga need juhtusid ja mul on hea meel, et ma julgesin näidata päris ehedalt ja ausalt kõike siis, peaaegu kõike, mis selle ehitusega kaasas käis. On asju, mis jäävadki videost välja, mõned suured probleemid, mis tekitasid mulle endale väga-väga suurt tuska ja pahameelt, aga on nagu on, nii öeldakse. Ja mis nendega teha selliste olukordadega, ega midagi muud kui ainult seda, et nendest ongi õppida. Ja paraku mingid ämbrid on, mis tuleb ise läbi kogeda. Midagi lihtsalt muud eriti siin sellega teha ei olegi. Aga see reis ise, ma ütleks, et ma olen enam kui rahul. Meie plaan Wörterseele minnes oligi see, et me ei ole mingisugust aega, mingisugust kohustust kuskile minna, mingit muuseumi külastada, kõik oli vaba kava. Ja üks ainus asi, mis meil jäi tegelikult Wörterseest tegemata või kogemata, on siis see, et milline siuke street race elu seal käib. Tõtt-öelda, kuna ma ise ei ole väga hull street race'i mees, et läheks, ma ei tea, kihutaks ja ilgelt paugutaks, ma mõtlen väga sellisel street race'i kombel, et teeme kiirendusvõistlust ja illegaalseid asju. Mulle meeldib küll kihutada, jaa, loomulikult, aga ega seda õigustada ju mitte kuidagi pidi niikuinii ei saa, seda siukest tempokat sõitu. Aga ja kõik autod ei olegi selle jaoks mõeldud ja see auto, kindlasti mitte. Mis oli äge? Mägiteed, kus me käisime, nendesse, kus me pääsesime. Villachi ümber on siis üks 1700 meetri kõrgusel olev mäenõlv, sest päris mäed kohalike mõistes on siis need, millel enam ei kasva siis ükski puu ega taimestik, sest olukord on nii õre, hapnikku vähe. Aga me pääsesime ikkagi kuskil 1700 meetri kõrgusele lõpuks ja seal, eks see auto kindlasti tuleb ellu oluliselt rohkem, kui julgeda teda kasutada. Ütlen ausalt, ei julgenud väga ja jällegi, ega see ei olnud ka nüüd eesmärk. Eesmärk on, ma ütleks, et kõige suurem eesmärk ja mis on ikkagi kõik selliste sõitude juures kõige ägedam, on, ma arvan, ka see, miks me käime kuskil neljapäevakutel ja niimoodi, on see pärast, et me sõidame seal koos sõpradega, et vahet ei ole, kas sul sõiduvahendiks on auto, tsiklid, ATV-d, lumesaanid, UTV-d, mis iganes, külgkorviga mootorrattad kas või. Koos on ikka alati ägedam ja sul on rohkem inimesi ümber, on rohkem jutuajamisi. Et meil väga õnnestus reisiseltskonnaga. Loomulikult on iga inimene on erinev, kes tahab aeglasemalt sõita, kes tahab kiiremini sõita ja nii edasi ja nii edasi. See on täiesti arusaadav. Aga laias laastus meil läks väga hästi. Me saime teha mõned ägedad tõmbed, kollitasime elektriautosid tee peal, sest nad pidid kiiremini laadima minema kui meie tankima. Aga see oli äge. Igatepidi oli see äge. Ja ma kindlasti tahan sinna Wörtersee kanti uuesti tagasi minna. Mult on küsitud siin peale seda trippi, et kuidas sa siis julgesid üldse käia seal? Ma ei tea. Aus vastus on, et mul oli
mul oli mingisugune loll uskumus, et küll see asi kõik vastu peab. Sest mida te ei tea ja videotest ei ole näinud, on see, et veel enne, kui me minema hakkasime sinna, siis oli vaja siin pool otsas vahetada ära veovooli kaitsekumm. Ja mul oli kliima vaja täita. Ja ma ei olnud ühte sõpra ammu näinud, kellel ka oma garaaž on siis Lasiles, see on Arsi garaaž. Et kui te sealkandis keegi olete ja vajate autoremonti, siis otsige teda ülesse. Ja tema juures panime autole kliimapumba peale ja panime kliimale gaasi sisse ja kõik jutud ja kõik töötas ilusti. Aga ära sealt sõites kuulsin, et ratta juures midagi kobistab natukene ja siis esimene mõte oligi, helistasin Arsile, et kuuled, et kas sina panid selle otsapoldi siia tagasi? Et mina ei pannud. Ja siis ta vist käis seal garaažis ringi ja ütles, et jah, et ma vaatan seda praegu. Ehk siis see tähendab momentaalselt, et rattalaager, mis tegelikult just sai siia paigaldatud, oli täiesti katki. See tähendas seda, et sinna maale, nüüd Tartust sinna on umbes mingi 100 midagi kilomeetrit ja see uus rattalaager oli sõitnud siis ainult 100 kilomeetrit. Ja õnneks oli siis kellaaeg veel sealmaal, kus ma sain helistada Tartu Forssi, kus oli õige korralik laager olemas. Ja tellisin selle laagri ära, see siis tõsteti, üks sõber käis sellel järgi. Ja kui mina Tartusse jõudsin selle katkise rattalaagriga, siis mis ma tahtsin öelda on see, et tänu sellele, et ta puru oli, ega ma ei saanud ju nagu veel korralikumat sükest nagu testi teha, et kui nüüd eelõhtul veel midagi läheb, et siis vähemalt ta läheb siin Eestis. Ja ma tiksusin ju vaikselt siis Tartusse ära, kutsusin veel Kauri siit appi, et ma jumala eest ise tuksi ei keeraks seda rattalaagrit siin. Ja paika ta siis sai. Ja siis läks kella 3 öösel, kui me panime selle auto kokku. 7:30 oli Petroleed, siis Tarmo oli meil siin Tartus. Ta tuli eelmine õhtul küll juba, aitas kokku panna ja tahtis pilte teha drooniga ja värki. Ja siis oligi minul 4,5 tundi und, võib-olla vähem isegi. Ja olime juba väljas ja lõunast olime me siis juba Riias. Ja no neid seiklusi te kõiki seal juba nägite. Et jah, kui Eestiga paralleele tuua, siis ühtegi, tegelikult ei saa tuua, sest ühtegi sellist autoüritust Eestis nagu ei toimu. Võib-olla ei ole ka väga sellist ala, kus ütleme mingit järveäärset päris samasugust asja teha, aga no oletame näiteks, et meil on Sangastelossis mingisugune üritus, nagu siin oli TRF44, väga äge üritus oli. Siis näiteks Otepääl kuskil toimub midagi ja seal ümber väikses külas veel kuskil midagi. Kõik on selline, iga linn on siuke 10 midagi kilti, võib-olla 11 eemal näiteks ja siis käib seal ümber niimoodi sõitmine. Kohast kohta, asukohast asukohta ja tee peal igal pool näed sa selliseid, neid nägi vähe seal, aga igasugustes variatsioonides golfe loomulikult, sest tegu on ajalooliselt GTI Treffeni nimelise autoüritusega siis. Ja see autoüritus nüüd endisel hiilgusel siis ei ole toimuma saanud, seal olid igast festivalid ja asjad. Sest kohalikud elanikud, ma kujutan ette, väga hästi, miks nad on pahased selliste ürituste vastu. Sest teed on kitsad ja kui üks hetk need täituvad sõna otsas mõttes tuhandete autodega, kes üritavad kõik ühte samma parklasse ära mahtuda, siis ilmselgelt on ummikud igal pool. Ja kui sa nüüd oled seal see tädi või ka, ma ei tea, minuvanune või noorem, mis iganes sa pead kooli jõudma bussiga, siis aga bussi ei jõua õigel ajal õigesse kohta, sellepärast et igal pool on ummikud. Ja ei ole niimoodi, et sul on võimalus teist marsruuti minna, kuna seal mägede vahel on need teed, mis need on seal ainult. Iga ühele on alati oma, öeldakse igal oinal on oma mihklipäev ka, on ju. Aga miks ma üldse nagu tegelikult seda kogu ehitust tegin ja seda reisi selliselt avalikult jagasin,
ma näen Eestis autoüritustel käies, mida ei ole küll palju olnud, aga enamikel on see, et me tuleme kokku, autod on kuskil, pargivad, tehakse pildid, videod, äge, ja ta on ka äge, aga midagi jääb puudu. Väga paljudel, ütleme siis, kui võtame võistlused mingisugused, mis iganes autospordidistsipliin ta on, seal on see teekond on olemas alati, lihtsalt alati see ei jõua vaatajani või ei jõua üldse kuhugile. Sest ega see video tegemine ei ole üldse kerge ja lihtne, eriti kellel on pered ja asjad, et kindlasti hästi-hästi keeruline. Minult küsiti väga palju, kuidas sa jõudsid. Vastus on, ma ei tea, aga õigem vastus on, et ma lihtsalt tegin. Ma lihtsalt võtsin selle aja ja ma lihtsalt tegin ära. Videod olid umbes 6 aega nihkes, kuni siis viimased olid võib-olla siin nädal-poolteist natukene nihkes. Ja seegi video on siin tegelikult ainult 2 nädalat nihkes, mis oligi kohe plaanitud niimoodi. Et peale reisi jääks väike puhkus endale ka vahele. Ehk siis minu point neid asju teha oli see, et saaks seda ilusat vana kandilist kere veel liigutada ja temaga sõita ja nautida erinevaid autoüritusi Eestis ja välismaal. See oli see point, miks ma seda teha tahtsin ja ma siiralt loodan, et see innustab ka teisi võtma ette siis mingisuguseid autotrippe. Ma tean, neid kindlasti tehakse palju ja ütleme siis nii, et kes saab, see niikuinii käib ja teeb. Neid, kes vaatavad ja mõtlevad, et ma ka kunagi tahaksin, siis ma ei oska muud soovitada, kui lõpetage see kassikontsert ära, tahaks, suudaks, peaks, võiks ja võtke tahan, suudan, teen ja lähen. See on raske, see ei ole kerge ja odav ta kindlasti mitte ei ole, aga on võimalusi võtta ette neid trippe ja mina siiralt soovitan. Et tehke ja käige ja kui te käite kuskil, siis võtke head rehvid endale. Need Nexen Enfera sportrehvid. Baltar, nagu te teate, on meie hea partner olnud juba nüüd varsti aasta ja ma olen väga üllatunud selles rehvis nende temperatuuride juures, mis me sõitsime, et kuidas need käitusid. Ja võib-olla peakski natukene rääkima üldse sellest autost karakteristikast, et mis ta täna on. Täna on see auto hoopis teine, aga samas on ta sama, kui see mingil moel mingit sensi meigib. Estonglish on ju. Aga jaa, rehvid, KV vedrustus V1, see on, ütleme siis hetkeseisuga parim, mida siia selle raha eest saab. Selles mõttes, et kui custom asju saab alati veel kallima raha eest kindlasti ilmselt tellida, reguleeritavaid amorte ja nii edasi. Aga see KV V1, mis siis sellele autole tehti niimoodi, et ma võtsin püstakud alt ära, saatsin, õigemini ma ostin ühed teised püstakud, saatsin need Saksamaale, sest esivedrustusele käänmikel ei ole võimalik muud moodi neid coiloverid paigaldada. Seal nad siis puhastasid kõik ära, pritsisid, tegid, galvaniseerisid, mida iganes ja pandi siis külge see coilover vedrustus, mis on siis hetkel kõige madalamas astmes siin ees ja taga ka tegelikult tagatab natukene tõstma. Aga mis on haige on see, et kui sa enne ma teadsin ju, kuidas see auto sõitis, ma olen taga tempokalt ju ka proovinud sõita ikka enne varem ka ja siis oli ta selline peegelkurvis maha auto, aga nüüd on see karakteristika ikka hoopis teine, auto on konkreetsem ja lõbus sõita ja selle nii-öelda pahupool, millest loobuma peab, on siis, ütleme, siuke sõidupehmus. Siuke enam-vähem siledal teel on ta tegelikult päris hea nagu originaal, aga ta ikkagi põntsub läbi konarlustes, sest see kandub ikkagi läbi. Üks väheasi. Hea sõiduga käib kaasas alati hea muusika. Muusika maitse on muidugi väga-väga erinev. Nüüd see lugu, mida te olete kõik kuulnud minu videote taustal. Selle kohta on nii palju küsitud, et kuna seda saaks kuulata, et jube hea lugu on, et kes tegi? Vastus on, et mina, või õigemini
AI siis tegi ja ma andsin ühe prompti kunagi, sattusin ühele tarkvarale peale, panin sinna ühe prompti ja see prompt tegi selle loo. Ajuvaba, kuidas AI ja asjad on täna arenenud, aga seda lugu saate te nüüd kuulata. Seega nautigem nüüd koos seda lugu ja miks ma ei tahtnud seda avaldada, oligi see, et ma tahtsin saada mingisuguseid sõidukaadreid. Kuhu see kõik viib, ma ei tea, aga samamoodi nagu ma ei teadnud, kuhu see auto ehitus mind viib, milline teekond sellest välja tuleb, siis vaatame kõik koos, mis sellest kõik saab. Vaadake nüüd see video lõpuni ja siis saate ka lingi selle muusikavideoni ja jätke ka sinna oma hinnang siis. Aga mulle praegu meeldib. Võib-olla 10 aasta pärast tahaksin ma siia pehmemat edrustust, aga seda on ju kõike võimalik teha. Nüüd mootor. ID 200 kilomeetrit vaid ja te eelmistest videotest, kes ei ole näinud, peate kindlasti minema vaatama, näete ära, mis vigu ma seal tegin. Ma oleks peaaegu selle mootori siin samas kotti lasknud, kui ma oleks läinud proovima, sest et õlileke oli päris arvestatav. Jällegi minu enda viga, aga kui see kõik tehtud sai, Kevvai Racing, kes pani selle mootori alumise otsa kokku, siin on ACL saaled, siin on siis FCP tugev keps ja JT kolb nüüd täna, mis peaks olema kuskil 700-800 jõudu vastu pidama. Ehk siis turbo suudaks puhuda 600 jõudu ja vist on isegi natuke rohkem sellest välja võetud. Kuulerite ja asjade poolest ei tohiks takistust sellele ka kindlasti olla. Bensupumba ma pean ära vahetama, seda ma veel ei ole jõudnud teha, aga ma vahetan selle ära. Aga see on ka kõik, mis ma praegu teen. Nii et mootor on ergas, ta muidugi on ergas alates seal 3500 ja edasi pööret, et 4000 juba alates on täislaks elu ja hästi mõnus, teeb sutu-tutu-tu ja väga mõnus on. Me proovisime saada küll kaadreid häälest ka, aga need, ma ütlen, et ei õnnestunud ja minul ei ole nii palju oskusi, et neid kaadreid puhastama hakata, ühesõnaga neid praegu ei saa. Aga te peate võtma siis minu sõna sellele, et auto teeb väga ägedat mõnusat häält. See rida 5 heli tuleb ilusti kõrgel pöördel välja ja turps viliseb hästi mõnusast ja no see auto üldse oli tegelikult seal Wörtherseel paras kaelaväänaja. Et seda täna on Eestis, ma olen nüüd ka kogenud juba täiesti, see on kuidagi nii äge ja soe tunne, et see on nagu suurim tänu, mida keegi võib-olla saab teha, on, et viimati käisin tanklas ja tuleb mingi vend lihtsalt kõrvale ja ütleb, et ilus auto. Et tänud, suur tänu, et inimesed julgevad niimoodi öelda ja on väga äge. Aga tagasi auto juurde, siis karakteristika on tõesti teine. Nii et ja see ei oleks tulnud, kui ei oleks viimasel hetkel tulnud appi Kahur Speedshop ja siis GS Performance, kellele veel eriti ma olen nagu üli tänulik, et see kuuleri saaga, täna tagasi mõeldes ta ei ole enam nii suur valu, aga sellel hetkel lihtsalt, kui suvil oli aega ja mul ei olnud autot, siis oli nagu oligi, peaaegu oligi, et kõik ei saa teha ja ei saa, jääb see ära see sõit ja ma olin selleks valmis isegi. Aga siis tuli GS Performance, ütles, et ma aitan ja kuidas veel aitas, et suutis teha laserlõigatud siis kuuleri vannid ja asjad. Ja siis, see oli küll hea, kuuler sai valmis, aga torustikku oli ka vaja. Ja siis Kevvai Racingust sain jällegi kuuleri materjali. Ja siis Kahur Speedshop, siis Kahur lõikas selle kõik kokku, keevitas, melles, pani blow-offi paika ja no väga hea lahendus.
See on nagu originaal, ainult et kõik on lihtsalt natuke suurem, parem. 3 tolli torustik ja kapotialune on üsnagi viisakas. Nii et ma olen selle üle väga õnnelik, et need appi tulid. Ja no enne seda jällegi ma olen siin korra maininud Vilsem autohooldus ja Villu, et ilma nendeta või ilma temata ja ka tal siin Kaur Töömees, kes viimasel hetkel appi tuli rattalaagrit vahetama, et see sõit oleks ära jäänud, lihtsalt oleks jäänud ära. Et kõik inimesed, kes siin on nõu ja jõuga abiks olnud, kelle ma veel pean kindlasti ära mainima, on, kui teil tuuningjuppe vaja on, siis Fast Time ja Elikar. Tiku-taku värki, kui kiiresti said mingid osad ja kõik see arutelemine õhtut tundidel, et mida teha, millist juppi valida, kust midagi saab ja nii edasi. Et me pikki tundi arutasime Elikariga kuuleri osas, et kust mida võtta. Ja lõpuks tuli siis tema kaudu siis see Garretti kärg, millele siis need otsavannid said GS Performance'is. Siis Svante, Simo, Neno, Laurid, mõlemad, Täpsi ja Laine, kes mõlemad aitasid moel või teisel. Et meeletu tänu. Kristjan, Risto, kes tegelikult veel enne sõitu 3D printis ühe faili järgi siis liistutüüblid nendele pikkadele liistudele, mis seal on. Neid ei saa enam mitte kuskilt ja täna paistab, et just selliste autode elus hoidmiseks, et nad enam viisakad välja näeksid, on see skännimine, 3D skännimine ja printimine ikkagi mega suur abi. Et ilma selleta, ma ei tea, no see oleks lihtsalt kole, sest et kui võtad need liistud ära ja see talumise liistu ka veel, siis see auto poolik, see on lihtsalt kole, kui öö näeb välja. Et kõik need inimesed on olnud väga suureks abiks ja tegelikult on veel üks koht, kust väga palju just ka sellistele autodele veel varuosi saab, on Force ja seal Force'i mehed on ka endast nii-öelda väga kaugele hüpanud, et aidanud erinevate varuosadega väga kiiresti, et Radikas, mis siin vahepeal katki läks ju, ja mis ka tuli siin pühade ajal mulle ikkagi peaaegu koju kätte, nii et jällegi poleks ilma nendeta midagi saanud. Nii et häid inimesi on vaja, häid partnereid on vaja, aga enamasti need, nagu ma enda kogemus ütleb, siis tulevad siis, kui sa, ma ei tea, päriselt pühendunud oled. Selles mõttes, et mina ei lootnud üldse kuskilt siit-sealt abi nii palju saada, nagu ma sain. Ja ega, ütleme siis, kõige viimasena peab ikka ennast jälle tänama, sest et suur osa sai ikkagi ainult enda rahakoti peal tehtud. Ja nüüd on see tehtud. Ja nüüd on, mis edasi saab, küsite. See on, ma korra mainisin teile juba, et see on teie enda kätes. Like'id, share'id, subscribe'id, eriti aitavad kommentaarid, kui te annate teada, kuidas teile see asi meeldis või ei meeldinud ja mida te veel tahaksite näha. Nii et siis saame petroleetsidega võtta igast asju ette. Meil on midagi ka plaanis, midagi ägedat, kus on sõitu, kus on autosid, kus on näitust natukene, pull ja nalja ka, seega jälgige ja näeme järgmistel üritustel.